Nono kenapa? Batuk. Nono flu. Oh, Nono batuk dan flu. Terus Nono juga susah tidur. Untung Mami ada diffuser dan oils dari Bones. Dan ini Mami ada beli 2 varian mengatasi anak yang susah tidur, untuk mengatasi anak batuk dan pilek. Sekarang Mami mau tunjukin gimana cara pakainya. Kita taruh air secukupnya. Kita tuang 2-3 tetes. Setelah itu kita tutup. Dan ini dia langsung akan mengeluarkan asap. Untuk aromanya tinggal dihirup aja sama si anak. Terima kasih, Bones.